ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, dane Tuan Guru, Tuan Guru Bajang niki, ya. Azan Azmi masih bajang dulu niki, Al Mukarram niki. Toaqan tiang. Nggih. Masih bajang. Tiang niki teparan masih umur 27 doang. Teparan diriq, laguq niki nggih. Sebuah teparan diriq, teparan si dengan, Haji berembe? Junasa, tahun pire iki, tahun? Masih toaq sekitar 3 tahun nih, Tuan Guru. Nggih, 3-4 tahun. Di lemah sirkuit rambut lahir. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, dane-dane para al-mukarramun, para tuan guru, ayahanda mukarram tuan guru, rauh pulih di tempat kita. Nggih. Kita doakan beliau semua mendapatkan umur yang panjang, rezeki yang barokah, dan senantiasa diberikan inayah dan hidayah oleh Allah untuk terus memberikan mauizah hasanah, suri toladan yang baik, sebagaimana estafet perjuangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Amin. Allahumma amin. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, para alim, para ulama, para habaib, para pemuda. Singkatnya, jamaah tiang laki bini, dese napi dusun Juring niki, Al-Mukarram? Dusun. Dusun Juring. Lingkungan. Lingkungan, nggih. Kelurahan, berarti niki. Kelurahan. Kelurahan, lingkungan Juring niki, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan tiang pelungguh sami senamian di dalam jannahnya, surganya. Amin. Amin. Bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Allahumma amin. Amin. Pertama-tama, daweg temeriuk-riuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Dengan izinnya lah, tiang hanya beberapa menit saja dari Ampenan menuju leq deriki, ya, jalan irigasi penutup Petalombo, ujung Mataram, tidak deriki. Araq pire menit jage, untung araq jalur bil. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur araq bedoe ke Presiden Jokowi endah. Nggih, saq piaq peluru. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat teriring salam, ndeq telupaq hadiahang kepada khatamal anbiya wal mursalin, sayyidul anbiya wal mursalin, penghulu para nabi dan rasul, tiada lain dan tiada bukan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isra dan Mi'raj. Isra niki soreh dalam Quran. Mi'raj dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Isra menurut bahasa lampaq bergerak, lampaq kemalem. Lamun araq dengan lalo roroh aiq, Isra araq menurut bahasa. Ndeq araq dengan roroh aiq penjelo. Laguq mangkin ndeq ben susah aiq, ndeq penjelo, pete aiq masih nggih. Nah, lamun kemalem, niki ngisiq lah tiang to leq Selong Belana. Tahun 2015, Tuan Guru. Masih kadu sepeda motor, ni kadu mobil kau aja. Bedait kancen ampoq, kancen siwaq. Mo tepekelor meriuk isi dulang pertama. Sengaq stop tiang kan. Stop pun niki leq pengkolan anu nike saq tipaq kute bini silaq saq langan anu maun dengan. Ndeq tiang langan Lombok Barat, lamun Lombok Barat selalu mantap tembus rurung. Stop, stop. Nah, Bu. Tumpah dulang penamat niki. Beriuk bekelor. Akhirne burung. Mulai yang bait selawat ada. Nggih. Nah. Yang bait selawat tiang. Muparan jelo izin selawat niki tebel amplop niki. Mau pengajian 2002. Amun dia bagi mana ni bapak menintang kena sana, ni bau boleh nomor paret kebalik, menintang. Mau berbeda mangkin bulan purnama, bisirat beriuk bekelor, menintang malem niki. Ingat dia, Masya Allah. Bekelor beliau sini lorong nike. Mu burung, subhanallah, kuasa Allah Taala. Burung lalo ngerampok ndeq semel. Berkah niki, berkat niki. Ndeq semel loh, meni lalo entah tejap ni. Mulai yang paling sampi. Dan taun-taun nike masih girang dengan, mohon maaf, leq mawon niki kan, paling sampi langsung borok di tempat. Cerite betul derike. Nah, Bu, alhamdulillah, demen tuah beriuk-beriuk bekelor maraq nike. Mun lekaq cadar segale macem. Bagus. Tukul-tukul. Nah, inilah peristiwa Isra dan Mi'raj tiang kene. Isra napi, lampaq kemalem, pelungguh niki, lalo Isra niki, tiang kene. Mbe bukti, burung memaling, berkat mauq. Ye, base ulama, "Man tarkul haram, fa u'tiya bil halal." Sai-sai bilin saq haram, yaq tebeng saq halal. Niki mauq berkat, niki lalah kelelek. Ye lapah ternyata. Ternyata inti dari hidup niki Lombok Tengah niki. Tian. Lamun besuh tian selesai. Angkaq Nabi ndeq dapet teperesiq tian Isra Mi'raj. Napi dade teperesiq. Lamun tian teperesiq, jaq. Begaq lelah. Nggih, laguq dade. Nah, arti Nabi, tian te lamun kosong pun ndeq tekhusyuk ibadah. Sila. Nggih. Nah, niki hakikat solat bare tebahas ndoq julu. Adeng-adeng kan. Nah, kemudian lampaq kemalem. Kemudian mi'raj menurut bahasa adalah taek. Mi'raj niki taek. Nah, ni araq salah paham. Mun bau upaq bau nyeuh berembe, Tuan Guru, mi'raj aran. Mi'raj menurut bahasa. Mu araq dengan nelpon tetangge niki, "Assalamualaikum, Tuan Guru." "Waalaikumsalam." "Mbe taoq niki?" "Tiang mi'raj," tuni. "Mbe?" "Atas tian." Astagfirullahaladzim. Ye mi'raj di atas tian. Nah, niki jadi salah paham. Mi'raj menurut bahasa taek. Nah, Isra dan Mi'raj niki peristiwa yang sangat luar biasa dahsyat. Ya, peristiwa yang luar biasa dahsyat. Memanik Deside Allah Taala dalam Al-Quran, "Fadzakirhum bi ayyamillah," ingatkan dia dengan hari-hari Allah. Salah satu di antara hari-hari Allah niki adalah peristiwa Isra dan Mi'raj. Mun ndeq araq dengan nyadu, jamaah rahimakumullah, Abu Jahal mun nantuq Abu Bakar, no ruen Nabi bisa menghayal no to jauq laloq. Segerah neq lampaq uleq Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian taek jok langit saq kepituq araq hitungan menit, hitungan detik, melebihi kecepatan cahaya. Napi base Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, jamaah, "Wallahi, lau kana Muhammadun asyaddu minhu au ab'adu minhu, latasaddaqan." Demi Allah, lamun Muhammad bebase lebih dahsyat atau lebih jauh perjalanan saq enu, ie tetep nyadu, base Abu Bakar. "Shadaqta ya Rasulullah, ie tetu melampaq Isra dan Mi'raj itu ya Rasulullah." Ie ampun tegelar As-Siddiq. Niki saq pertame. Kemudian saq kedue, leq peristiwa niki teperesiq dade Nabi. Napi kene? Ite niki sendeqman tegaweq solat suruq peresiq diriq julu. Termasuk di dalamnya yang disebut dengan sidqun niyah, tetu-tetu berniat karena Allah. Araq saq godet tiang Isra Mi'raj, Tuan Guru, cukup 5 menit bae uni. Penjelo niki. Araq sopoq gobok, ternyate mudulang penamat niki ya dateng. Ndeq teman tutuq besuap, buah bis. Bis tebungkus. Itu pertama jok dalem bungkusan, anu niki, dulang niki. Allahu Akbar. Kebetulan dia rumah nyampah, tak ada anu. Ndot, ye julu ni tiang berantuang, tiang piring, yau, tiang baris-baris si malik tu ni. La ilaha illallah, subhan. Nah, niki. Ya, niki ruen lika-liku leq masyarakat niki. Laguq yang jelas adalah ketika Nabi dibelah dadanya, ya, oleh malaikat Jibril dibersihkan dari segala macam kekotoran, sifat-sifat mazmumah, dimasukkan keimanan dan keyakinan yang tinggi dan hikmah, tentunya dengan ketakwaan, karena dia akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara jamak-jamak, lamun tiang bedait kance Jokowi, Tejulu presiden niki kan. Anu, kadu alat detektor niki. Lamun araq muni berarti pemelengan kungku sampai dalem niki. Berarti araq kadar besi muni. Tu, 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 ndeq kanggo bedait. Periksa. Nah, semenoan juaq apatah lagi permisalan yang lebih tinggi ya terkait kance Allah Ta'ala. Nah, niki saq mohon maaf, langah jarang tepahamin siq masyarakat ite. Kadang-kadang nuduq, uduq niki maraq dengan tepaleq isiq napi? Maraq dengan tepaleq isiq jaran. Hei, colet-colet. Uduqnya tidak sesuai dengan uduq yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Demen Allahu Akbar, ndeq naraq belian malik kecuali Allah. Laguq niki demen Allahu Akbar kadang-kadang kunci saq ndeq tao koloq ie taoq pedas mengitah. Pertame, saq kedue utang rokok saq telu minggu ndeqman tebayar dalem solat, taoq teinget. Iya. Terjadi dateng ndeq jari niki jamaah? Terjadi. Barang dikit tuan guru ndeq tegode masih lamun tuan guru jari tuan guru setan. Ya. Ya pade tingkatan antare nafsu dengan tingkatan iman. Sayan atas jabatan, sayan atas anu niki, sayan atas ujian. Masya Allah, kan ndak salah tuan guru merariq malik jamaah. Nggih. Ibu-ibu terutama, bapak-bapak dia bedokong. Ibu-ibu niki, la ilaha illallah. Engkah tetunda tuan guru demen araq rombok sebinian padahal ia halal niki nggih. Ya, alhamdulillah. Kemudian dari peristiwa niki jamaah setelah dibersihkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian dipersiapkan kendaraan yang luar biasa. Ya, kendaraan yang istimewa, lebih kecil dari kuda, lebih besar dari hemar, dari keledai. Searan hemar niki leq Yaman, taoq lueq ketuan betuan guru niki. Yaman, Mesir, taoq lueq hemar niki leq daerah-daerah Somalia. Ie bangaq searan hemar niki, keledai niki. Ie taoq tegodet doang pun lampaq, teduq bae. Laguq ie kuat. Ah, ie kelebihan hemar niki. Amun niki nenten. Niki kendaraan yang disebut dengan buraq, yang kecepatannya seperti kecepatan cahaya. Maraq misal tenyenter niki kan langsung tok, nyenter niki. Ndeq naraq napi aran, ndeq naraq kerait-rait, ndeq naraq pun kesait, ie langsung pas. Dan ini tidak mampu dipikir oleh logika akal manusia. Hanya iman yang mampu memikirkannya, jemaah. Sehingga ndaq salaqang lamun araq sopoq cerite laeq. Syekh Arsyad Al-Banjari bercerita kepada murid beliau dalam kitab beliau dikisahkan, ada yang membaca Qul huwallahu ahad sampai 10.000 kali sejelo, melen jok Mekah, ie tepindah taoq doang siq Allah Taala. Langan Kalimantan Selatan atau Kalimantan Timur tipaq Mekah Al-Mukarramah. Sehingga kembeq peristiwa Isra Mi'raj niki wah terjadi. Dipindahkannya Rasul sallallahu alaihi wasallam dari tiga alam sekaligus, jasad dan ruhnya. Di dalam kitab Dardir, jasad dan ruh nenten langan impi. Ya, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lamun tiaq lampaq perjalanan pire ratus kilo niki, Tuan Guru. Coba silaq dari Mekah ke Palestina. Lamun ya secara onte je laeq sampai sebulan. Ya, sebulan sampai 40 hari perjalanan Mekah Palestina niki. Mekah niki lain, Palestina niki Syam aran. Negare Syam. Mbe negare Syam niki termasuk Palestina, Syria, Lebanon niki aran Syam. Mekah niki Arab unin teparan, Syam, Syam, Arab, Arab. Coba silaq. Ratus ribuan berangkat, perjalanan sebulan, lampaq dengan sekejap mata. Nah, ie pade ndaq bengaq dengan orang yang diterima solatnya oleh Allah, diangkat derajatnya sedemikian rupa tingginya. Sehingga peristiwa, apa aranne, kewajiban niki ie tebait langan atas, ie taek. Lamun kewajiban yang lain diturunkan Allah perintahnya. Puasa turun, zakat turun, haji turun, lamun solat taek. Inilah yang dijelaskan dalam surah Al-Mu'minun. Qad aflahal mu'minun alladzina fi shalatihim khashi'un. Sanget siq beruntung dengan-dengan saq beriman niki lamun bedoe kualitas salat yang namanya khusyuk. Itulah yang disebutkan dalam surah Al-Baqarah, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Pasti setiap ite niki yaq tetuji siq ketakutan, kelaparan, kekurangan harta benda, jiwa terancam, ketakutan yang dahsyat dan lain sebagainya, jemaah. Laguq napi, "Wasta'inu bis sabri was salah, innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in." Suruq tendeng tulung langan sabar kance solat, laguq ie sengke. Sehingga laeq dengan toaq laeq suruq nite ngebang leq julun jenazah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuis datun leq jenazah niki. Endo, ndeqn tuis, sehingga wah mati. Nah, ie pade lah golongan dengan saq demen dengah ngebang, ndot, maraq komak tepelekes. Sama derajatnya dengan jenazah. Jadi, beli pegawean niki, dia beli kesibukan. Ndot, berat atau ndeq solat? Berat atau tidak? Berat. Ndaq parane molah. Sehingga ahli tasawuf mengatakan, kamu sudah solat, buka sembahyang ni. Sengaq ndeq bani, ndeq taon apakah diterima dan tidaknya solatnya oleh Allah. Ye ampoq tebejawab, "Hayya 'alas shalah," jawabannya dalam azan, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Persi aten teniki bae sengke, jamaah rahimakumullah. Paran. Oh, sengke. Ya, sulit sekali. Angkaq ye tinggian, mohon maaf, kadar keilmuan ulama-ulama kite di Indonesia niki. Ya, dengan ulama-ulama Arab itu. Di Mesir itu Syekh Nuruddin Al-Bantani sama Syekh Rohimuddin Al-Banjari ya jadi guru leq Mesir, guru-guru syekh-syekh niki. Subhanallah. Dengan Indonesia. Wahan solatiyah ndak rekeng malik. Ya. Kemudian ulama-ulama kita, datok-datok kita niki, Datok Faisal, Tuan Guru Umar Kelayu, Datok Bengkel, ya, orang-orang kita, Syekh Arsyad Al-Banjari, kitabnya Sabilal Muhtadin dipakai di seluruh Asia Tenggara. Kitab fikih niki, tanda keilmuan yang luar biasa. Karena Nabi, di sinilah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam disebut namanya dengan berbagai macam-macam selawat. Ada yang disebut dengan burdah, ada syair, dan lain sebagainya. Sengaq Nabi, karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki satu mukjizat yang luar biasa, melintasi tiga alam sekaligus, alam manusia yang disebut dengan alam nasut, alam malaikat yang disebut dengan alam malakut, alamnya Allah yang disebut dengan alam lahut. Ndeq naraq nabi-nabi lain maraq nie. Bersemuka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa saja yang dijuluki Kalamullah hanya berbicara dengan gunung di Tursina, dengan bukit di Bukit Tursina. Tidak langsung dengan Allah seperti baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling kodeq awak jamaah laguq besar unin tempuh. Sebab Nabi, sebab derajat beliau paling dekat dan paling tinggi di hadapan Allah. Itu persi masalah, ndeq naraq saq lenge-lenge dalam diri Nabi. Hanya ada yang bagus-bagus saja. Sehingga mohon maaf, lamun naraq istilah STMJ. Napi keren STMJ, sholat terus maksiat jalan. Sembahyang laguq raos batur paling demen. Sholat jalan terus laguq ngelengiang batur paling demen. Sholat jalan laguq papa ya pun ni, lamun ndeq naraq tiang ndeq jari masjid niki unin tunggu. Uli tetu, seno niki raos bangket dalem aran niki Kediri. Ya, lamun ndeq naraq tiang ndeq jari masjid niki unin, uli lamun ndeq naraq tiang dong ngeruk. Ya. Ha. Ya, aran raos setengah anu niki, setengah 12. Ya. Tiang besedekah 10 juta, ndeq kuah ngeraos, meto. Hamba Allah, uni ketoleh seto, uni laguq leq buk ton becerite. Ha, ye aran raos setengah 12 niki. Jelas? Tetap Tapi kalau orang yang sudah dicintai oleh Allah tidak perlu berucap kepada siapa pun juga. Tidak perlu terkenal, tetapi dikenalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas niki? Iya. Tiang laeq oleq keto leq Al-Azhar, apa yang gawe? Gamaq. Tie ruen, tie baoq, kuning kene tiang, ie tiang baoq leq laeq. Jaoq-jaoq to Timur Tengah yang jadi teroris unin keluarge. Apa yang gawe kene sekolah jaoq-jaoq. Masih juaq yang punggung empaq, unin punggung pengan empaq dengan gawe. Napi unin tiang haqqul yaqin kalau sudah ilmu ada. Napi base Quran? Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Tidak butuh kita basean manusia, sebutan manusia, tetapi cukup Allah mencintai kita, maka Allah sendiri yang akan memperkenalkan hidup kita. Mu berembe entan tadi terkenal siq Deside Allah Ta'ala, tunjukkan cinta kita kepada Allah, perbaiki kualitas salat kita. Berembe entan teperidik, apa namanya, kualitas salat kita, perbaiki wudu kita. Pakaian yang kita pakai, pakaian terbaik dalam sujud dan rukuk salat kita. Ndaq bae demen tesebut Allahu Akbar, mandi montor. Ngebang asar. Baris juluq ke masjid tuni. Bahkan ada yang demen tepasang ketopong, tokol dengan-dengan libut-but. Biar mulai roah fatwa. Nuni padahal taoq ni jok masjid. Akhir zaman. Dia tahu kita mau berangkat sholat berjamaah jok masjid. Biar mulai roah nuni. Niki yang ngoloq atau yang berembe ni? Nah, inilah yang dikatakan oleh Allah, oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, Islam itu datangnya asing akan menjadi asing. Lamun papuq-papuq nine mame bekapongan jok masigit, ape ni dengah leq seni lorong? Nyeloeq tiwah keluiq bayi nuni. Lamun araq dengan leq mame seni nes mame, kanak-kanak masih kodeq, bekapongan, tedes doang leq bau liwat ape ni? Mantep tie serasi enti ni. Wah, balik kata ndeq? Balik. Makanya untuk menyikapi peristiwa-peristiwa niki, kehidupan saq araq di dalam irup niki, penyusah utang piutang saq numpuk, satu-satunya jalan adalah minta tolong dengan sabar dan sholat. Peridik sholat, insya Allah lunas segala macam permasalahan tadi. Rasulullah, coba bayangkan, berdakwah ke Taif tepelewas bedaraq pelipis beliau, jamaah. Tebilin siq senine yang beliau temani beliau, mencintai beliau, Ummul Mukminin Khadijah Al-Kubra. Ditinggal meninggal oleh paman beliau yang selalu merawat beliau. Abu Thalib niki adalah salah satu paman Rasulullah saq paling sekediq kepeng, paling nyakit, paling lueq anak. Laguq. Nggih. Ie saq mele rawat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ditinggal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu berembe keadaan coba. Dalam keadaan andilo ni kanak mangkin, antara dilema dan galau. Oh. Ya, dalam keadaan Nabi, dalam keadaan resah, gelisah. Ada maraq misal lagu nu, "Kunang-kunang, sampaikanlah salamku yang sedang sendirian." Nu ni. Ada dak nyanyian dengan lagu Rita Sugiarto. Nggih, gambaran sehingga Allah menjamin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengundang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menghadap kepada beliau, menerima perintah yang dahsyat luar biasa, yaitu yang disebut dengan sholat. Enggak-enggak perintah saq suruh pedasang jamaah. Sahabat suruh Rasulullah memerintah sahabat untuk melihat. "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Eh, sahabat, pedasang caren ke sholat. Artinya apa? Dia memperagakan sebagaimana yang didapatkan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneh. Araq miaq-miaq malik care sholat macem-macem. Wah, araq leq Sahih Bukhari Muslim, miaq malik maraq dengan seterum, muter-muter. Ndaq milu-miluan jamaah. Buta kelet, aran nike ndeq buta kelit, buta kelet aran. Nggih? Ha, niki jadiang kita saring-saring, itu leq wani sahabat. Bahkan leq gobok leq taun bale mesaq semenoq nu, tiang muni. Ni, ini kenu ite Isra Mi'raj. Bid'ah, uni, laguq te naq begebung paling gatah. Ya. Nah, niki bid'ah apa ke arah? Ya, bid'ah lapah arah niki. Ya, peristiwa-peristiwa ini ki harus kita laksanakan, jamaah, harus kita peringati sebagai tanda cinta kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lemaq dateng dengan semeriah tolang lebui berutang nasi, berutang beras, isiq nerayeang Isra, lunasang isiq peluhnya, isiq keringatnya, nanti akan datang menjadi saksi di hadapan Allah. Mungkin itu yang menjadi kendaraannya masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang niki lueq be amal teniki, ada saq taoq siq batur misal. Pes, jadi deduru. Mungkin saq 2000 nike saq bilang Jumat, ye piaq tetame surga. Mungkin sujud kita pada saat Zohor, mungkin rukuk kita pada saat Asar, mungkin tahajud kita, mungkin dua rakaat sebelum subuh kita. Saq mbe jage amal saq yaq piaq teselamet di hadapan Allah. Nindiq jamaah, tepedasang ruen kisah-kisah leq dalam kitab-kitab niki, ya. Di dalam Tanwirul Qulub, di dalam Hazinatul Asrar. Sampai Nabi bertahan endot tanjekan yang ia pun araq mesan niki kan. Tanjekan niki kene isiq azab kubur. Sebab napi? Sebab bekas peneq ndeq bagus entan bekonceng. Araq saq masuk mauq azab kubur sebab napi? Sebab ne bait napi aranne? Anu niki, anu batur, pager batur siq suit gigi kene manuk. Ndeq ngijin. Subhanallah. Coba sini. ومن يعمل مثقال ذرة، ومن يعمل مثقال ذرة. Kita harus tetap menjaga hakikat solat dalam kehidupan niki. Berembe entan tepiaq peririq diriq dalam solat, ie entan tepeririq diriq dalam bermasyarakat. Maraq niki maksud Isra dan Mi'raj niki. Tutur kata kita dalam solat, ya, baik tingkah perilaku kita sudah diatur dalam solat, menu entan tatur diriq ke dalam perilaku sehari-hari. Betiang berengge, tabeq walar, akhlak kita, adab kita. Karena adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Niki luar biasa, jamaah rahimakumullah. Oleh sebab nike, makin berembe entan ndeq teterimaq solat, ndeq jari jaminan tuan guru tame surge, ustaz tame surge, syekh tame surge. Ha, ni. Ha? Araq papuq-papuq ndeq nuah, pedas ruen teparan dedoro leq gubuk. Tau-tau jelo Jumat, mbe lina. Seluruh orang yang solat Jumat mauq solat. Kire-kire bau tebedugaq, kire-kire maraq nike? Ndeq tebau jugaq kecuali rahasia Allah. Iya, kene niki. Sehingga kita tidak boleh melihat siapa pun di bawah atau memandang orang menjadi hina. Ndeq kanggo sai pun juaq kita muliakan. Bahkan yang kita tahu, yang disebut dengan Nabi Khidir niki lamun liwat leq tanaq saq tandus, tewuq malik. Ya. Kemudian para wali-wali kita, aulia kita. Ya. Tuan Guru niki, napi aran, Umar Kelayu, Abah Tuan Guru Faisal, berembe entan ajah secara lain. Tuan Guru Najamuddin Muhajirin memberikan tata-tata cara rukun syarat solat. Solah-solah, entan tajah, kan? Untuk napi? Adin saq besopoq ate angen, jasad dan ruh kita menyatu kepada Allah. Niki saq sengke. Jasad doang kadang-kadang subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, laguq napi lain? Allahu Akbar, setoran arisan, lemaq setor unin ibu-ibu. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, aneh, la ilaha illallah, mai gati, sate tu, anu, sate apa, sate hajat, sate bembeq, nu ni. Sate penggitan dalam solat kita. Masya Allah. Berarti masih beleqan dunia ketimbang solat. Padahal Nabi, dunia niki sangat kecil. Rak'ataini qoblal fajri. Dua rakaat sebelum subuh khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih besar, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Ya kocet laluq dunia niki. Ampoq solat rawatib niki sing kepada. Napi lagi solat wajib. Angkaq demen solat niki jamaah tunas endah milu. Tunas napi? Tunas adeq tetenang. Tunas adeq hajat niat dikabulkan. Kemudian tunas adeq segale macem masalah teangkat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah hakikat Isra dan Mi'raj nike. Mudah-mudahan ada manfaat, faedah untuk tiang dan pelungguh sami senamian. Dan yang paling penting mangkin teberiuk-riuk tata peririq solat. Adeq pedas ruen tebau peririq ate angen. Saq paling sulit jamaah teajah diriq. Lamun teajah batur je ie jelas. Laguq ajah diriq te sulit, masya Allah. Silaq teberiuk-riuk ajah diriq sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperbaiki dirinya, barulah dia memperbaiki umat manusia. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Polisi jalan raya mengatakan terima kasih Anda telah mengikuti rambu-rambu lalu lintas. Angkatan Laut mengatakan terima kasih yang sedalam-dalamnya. Angkatan Udara mengatakan terima kasih yang setinggi-tingginya. Angkatan Darat mengatakan terima kasih yang seluas-luasnya. Tiang mengucapkan sekian dan terima kasih, isin tiang keni naraq masih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.